pini nang litum aphan nang kacu phanang kok abang ke lahan lo jeni litum no kedam tang ni phai cap ni chiti achik lo labang so September achik lo sili litum WKSA mate Women Karbi Student Association abang Amahang pathek pon tang lo lasi halaswar ni nilitum swar lo bang chelang pet pen halaswar ni arpu sirame nilitum chedon sarben chebak pon lo mai phiar pu abang ke nilitum sang et sing narpi aki hai pi phansin tum pek pon lo lapen kong chung bang abang ke lang mirchi terang pi aki hai pi phansin tum hala suhu chedon sarben chebak pon lo lapen dun mai pi bang nili phansin nang pek pon lo nili samiri tika teron pi lapen kong chun bang dun kong chung bang abang ke kabin teron pi aki hai pi phansi hala swarni nitum bak pon lo mane chebak pon lo lasi pini abang ke nili tum labang ke declaration lo je nili tum Karbi Women Karbi Student Association pini ka declare pon GR ni lo hit sidame pini nilitum chingwai bomahut haladak nilitum pini ka chingwai adim labang hotel hempi long sinitum pathik pon lo haladang nitum chingwai bomahut halapu Karbi rongasar amai atum pen lapen ke Karbi Student Association rothom ne pine Samson teron aro benda nang chitong dut besini tum chini lapen ke pu casing long pho pen chenglok lamding road pen serame haladak alang litum phan invite vipin serame nang chitong lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok chepu hala KSA pu athe mane awards bang nitum en pon der pot pu si labang so awards la KSA pu nilitum ke en pon along alang litum nilitum chethan chebum pamenang ko phansi aphibang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si napang hong nang re lo pot non bang ke alang litum hang ek den nang ko laso ke hang a hut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyere amasi nilitum abang ta arjulo je ke pi pot lo lake pu nilitum crime lagi claim kali ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak tun lo alang litum bang ke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA ante ko pi pot lo la ke pu nona bang ke nilitum bang ke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that type of la si nilitum aim and objective bang ke nili soarlo let's focus on W soarlo Karbi lo charlia song bangke soarlo phan an so sesi women safety puthak women protections lahai nangji ba puthak sini tum che song pon ji puni tum aim and objective do la selang lu tum ka chini ne pensi ni tum phan kopine rat chali ali tam ho ma jungjung me thang ali phan ke claim si nang tin rong lo ne pine alang li tum bang la misunderstanding bang do kok lo ni li tum phan amat si alang li tum ta aggressively pen banglo ni tum phan banner bang nang litum non mat la khatai no ko hadak pen block no ko ni tum phan amasi ning du kamasi ni tum ta ko pi pot man ni tum thang age chok che abe si organization ni tum ke seng chot le ni litum ma phan ku pi sila so nang pu ma ko ha so ning duk do wan ni lita adima long mat ning duk che paklang lo ni lita ning che khang ne swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiruwong lo one dat lo sameal aphi bang ni li pulo je let's talk peacefully chingki pa menang chethan pa menang lahai pu thak bangke ni tumra kelet doji ke thek the doji le tum labang ke Karbi hejana pot no na bangke let's be united pu sinili pudam ji athe nili tum ke W pulote la ke swarlo atum ke non puta faction avelang Karbi lo charlia song ke dolo road truck non kalang lo road truck bagda do kok thai po seta men no na bangke nili tum ke swarlo Karbi lo charlia song pusi chi puda lasi soarlo Karbi lo charlie song ke nitum Karbi lo charlie song phange thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of Karbi Student Association pasini tum kudamchi nangli tum chingrum noi pena ba manangli tum chingrum that pasar me nili tuma mat sita me nangli tumalong RD nang pidun po lapen ke nili tuma pen ki punang jibang lalo je Karbi Student Association pu hala so KSA pen pinidak nili tuma phan mai sirame pulo nang pado long pa me me da sang sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang jongsi alang litum ladak pen la KSA men bang en pon pi de nang jiblo te alang litum firstly chingrum tha
Chingrum de pian lo te nilitum a hokpet lo nang tum pinama chingrum de lo te nilitum a song ke pinama se amen ta chelar lo da bang so WKSA po nilitum amen chelar pit po la an lo nitum ma hin pen ke la si all we want is ki nitum ke bang against kali nang litum against kali nilitum ke nang ji ke nang litum unification nang konon ke nang litum united not I climate do non nang litum chingrum po pulo sami mentul mati ke chingrum po nilitum soarlo tum ta ning du ke chepaklang lo ning kipung ke chepaklang lo je mentulo ante mentu sinang tum asai ki claim por we want to see the result ni tum result thaklong le tik ke non bang ke ni tum ke sang selo lake la so song ke ni tum la pusi padam bom po madula ni tum nang ther hap no jong hai kham the no seda me la puan chot lo non ke ni tum amahang pa thek tang lo pot jong si KSA nang li tum chingrum thek polo te la an si ni li tum ke la so WKSA ke ame nang chilar dun po la pen a hok pe jong sinang li tum pe ni kache song a hok pet pula tang teni tum sermi hadak ardi nang chupi donji haladak nilitum bang si nang che song donji lasi lan chot lo kalang lo Karbi Student Association alang litum jong si penamat ta chingrum thek pula te nilitum ke penamat si nilitum WKSA ta men chelar dunik phit po chingrum reti ke bang ke nilitum ke lare ke det po pini ala Karbi rong saramai pen sermi tum hanang thanang bum pamit lo kalang lo bidi surin tum na cepat coy long lo sermin tum mat thaet lo je WKSA ni tum ke som pe ni tum kopina public claim egali lo ni tum we are not doing any crime we are just ni tum organization ke chiseng dun chalata methang swar lo protection aphan methang swar lo aphan an so se paprang ponang pu aphan sin ni tum ke la ke chisong cho la pen lo ka char lia so mara tum aphan an so se lo char lia aning padok nang ba aphan sin ni tum labang so song ke ni tum ke dedicate pivot to lalo KSA itu atum KSA itu amutik bate chingrum tik tetap tak tong ningkang sangsi tak tong tumba tapi KSA bangsi namo isipet ke latai silo ini tuma aims long ke kalang lo bomen Aphuthak swar lo Aphuthak si kalang lo sedami silang dam lo bolo te non ni tumta pinia son ke alang litum nang kulo je nang litum la ke faction nang paong dun lo faction nang paong dun lo ni tum swar lo kaise pina mati ni tum ke ni tum swar lo inglong pho swar lo KSA po avelang nona ko ke laben ke lalo alang litum chingrum det tha lalo te ni litum aphan nang point out no ni tum phanang jongoi nang litum faction nang paong dun lo nang litum chingrum det tha lalo Karena tum na KSA po sipudo je WKSA ke lake politically pana important ki pan dalu karena tum right achi song pan ang tenon ke dong ma KSA tum ke hat mang ke politically dong involved dun som eklong Ratchari ale pu ajaha ge tum thegam long dakasan sinili jongi ke chok selong ge jongon nang kokbo ajaha ge theglong le mati apok sepa therong rang bana ne gari nam nangji pu hai hui compromise rong da do olo elitum kasi nili tum ke lalo ahok pe songi bele ni tum ke chok selong ke jonun dak po nang tum ge nili tum bang ke chok selong ge jongun dak nang kokbo ni tum ke athe non nili tum ko mara phansi ningche thedam po mati anu tin ta ratchari sipat herong apak ke la selang litum ta chesong si puni litum pudam de alang tu ka chesong lo mesen lo sira me ratcharia bangke pathinang ne bisni hin penta pudunji tante na litum na bangso WKSA ke seng komane na ke toy bandu na litum na bangso ka kali la bange komane nang toy pala melilo la ke methang swar lo tum sung ong si mane nili tum ta non ke tok marli thurdun plut nang pulo dolo dak song party atum ke sira menon nili tum methang ta ning lasok khai sentiment bang longri longpat cherekom nang jipen cheng lok nili tum swar lo phat kachima tha sinile methang ta swar lo mo in future if the condition of Karbi Anglong would get worse and worse then kopi chipam pola bang su Karbi Anglong ke athe non puan ta there are lot of pending cases do olo isibaka justice pi pame long pame pu ili tum theglong limati la sihala sinang po nili tum ke victims tumange hala tumge ka phere ka chipatunang lok kanane ka chamdam bintali tum theklong lo sita me hala ka choklen be ke pathi be ka tuma bangke hala tumke thong si pajui phoi hala tum bangke jol hai hui lo je som thip nangi ot thip nai buan an si lai hui si ni tum pudunji la pen ni tum sreme ratchari along clam along ma politically kali la hai along bangke ni tum
alang litum jong sikhai phana hok pet ka che song lo bola dang te nitum ta dun si che song dun pakhala adang klamalo lasi don pen ke tum che judge thap nang ne je we are doing for politically tang ho rat chali ale phan ta ho jungjung ale phan la bang ke nang ne nitum phan judge thap dang ne nitum hok pet we are a neutral body, we are trying to do what student organization have to do. Organization atum this see student body atum ku PC ki claim nahi ma mithang ali phan nang ne pusi ni tum non labang so to set an example of woman empowerment in Karbi Anglong kisini tum chipudam ji